Амма вайна гена бац. Хьалха гена бара и дона, хӀинца дона, 1000 километр, 2000 километр дӀайоьду дона, снаряд дӀайоьду, вуьнан дӀайоьду, ракета дӀайоьду, тӀаккха иза гена ца хуьлу, и вай когаш кӀелахь хуьлу дац дона. ТӀаккха хӀинца дона, тухур ю аьлча, вайначул царна чу тоха лаьаш дона, цхьа регион яц. Лаьий вайна царах, Деле доьзна, Деле шина, Деле Къуръан, царна дуьхьал леташ, царна дуьхьал сом духкуш, царна дуьхьал болу леташ болчара гӀо деш, Делан Къуръанара самукъа ма долу сан дона, сайн далуг дона, хӀокху къардаг ма дац дона, оьшуш долу хӀума хьан ца гӀарахь бегар дац, шуна мича даьккхина аса вай карор ду шуна дона, бохуш, массо а ма нацигахь дона, царна оьшуш, цхьа хӀума оьшуш доцуш, хӀора дона, кӀирнах дӀавохучул 200 дона стагана, 30 наименование тӀе ву хӀумаш дона. И, я, вичаш. 30 наименование тӀе, цхьа массо а дӀаволале, носкеш биса кхаччалц, ваха дац дона. Царна дона, оьшуш хӀумаш ю дац дона. ТӀаккха вай тахана, хӀокху тӀом хилча вай ахча дан дац дона. Вай дона, ас дона, сайн йолуш хӀума дона, шайге дона. ХӀокху Лордана къа дона, шайге дӀаяьккхина дац дона, дӀаелла дац. ТӀаккха дӀалуш лур ю, Дала шен молахь дона. Мел дукха ахча хиларх, иза тӀам тӀехь дона, вай цхьана а сом хуур долуш дац. Дала мукъалахь вай Дала аьтто беш хьадогӀуш ду, Нохчийчохь дона, хаза дӀадоьллуш маьждигаш ду дона, хаза беш некъаш бу дона. Хьо дӀаваха хьаьжжачу меттехь дона, кхиамаш бу. И вай заслуга яц, вай шайн шен заслуга ю беш хьо чу хабар дуьйцу, иза дона, Дала вайх бина къинхетам бу дона. Дала шен къинхетам ма дохуьйла вай дона. Дала аьтто бойла.